Baladas desgarradoras de los 80. ¿Recuerdas cuando esta canción consoló tu corazón roto? ¿O cuando esta otra te hizo entender un poco mejor el amor? Son baladas que llegaron en los años 80, cuando el amor dolía distinto, más profundo, más real. Hoy vamos a viajar a esa década donde las emociones no tenían filtros y las baladas eran el refugio perfecto para corazones rotos. 15. Against All Odds de Phil Collins. La primera vez que escuchamos Against All Odds era como si el mundo entero se hubiera detenido un instante. Phil Collins escribió esta canción después de una ruptura que lo marcó profundamente y se nota en cada palabra y en cada nota. La melodía se siente como un lamento que toca algo muy íntimo dentro de quien la escucha. En 1984, el mundo veía cómo el pop se transformaba a algo mucho más electrónico, y Collins, que ya había sido baterista y cantante de Genesis, logró plasmar un dolor que muchos sentimos, aunque no tuviéramos la fama ni el público que él tenía. El videoclip también era memorable, seguro lo recuerdas bien. Phil solo cantando frente a la cámara mientras las luces y sombras dibujaban su soledad. Contra todo pronóstico, esta balada se convirtió en un himno de desamor, y aún hoy, quien la escucha no puede evitar recordar algún amor perdido, alguna despedida que dolió más de lo que esperábamos. Antes de seguir, nos gustaría saber cómo te llamas y qué edad tienes. Déjalo en comentarios. Sigamos. 14. Saving All My Love For You de Whitney Houston. Y si algo nos demostraron las baladas de aquel entonces, es que podían contar historias profundas. Cuando Whitney Houston lanzó Saving All My Love For You, el mundo escuchó un relato prohibido, un amor que debía permanecer en secreto. La letra habla de esas emociones que no se pueden mostrar, de la pasión que late en silencio y que solo los corazones sensibles pueden comprender. En 1985, Whitney tenía apenas 22 años, pero su voz transmitía una madurez y un sufrimiento que desbordaba los escenarios. La canción no solo alcanzó el número 1 en múltiples países, sino que también la consagró como una de las grandes intérpretes de la época. Un dato curioso, el hit estuvo inspirado en historias reales de relaciones secretas, algo que los productores de Motown escuchaban constantemente en Nueva York. Y aunque parezca increíble, la interpretación de Whitney convirtió ese dolor secreto en algo universal, que cualquier oyente podía sentir como propio. Deja tu like si te gustan las baladas lentas y románticas. 13. Hello de Lionel Richie. Esta no es solo una balada más, se siente como un suspiro, una especie de confesión tardía que todos alguna vez hemos deseado pronunciar. Hello de Lionel Richie nos hablaba del deseo, del amor que no se atreve a ser declarado y de la esperanza silenciosa de ser correspondido. El video, con aquel estudiante de arte y la escultura que amaba, quedó grabado en la memoria de millones de nosotros, quienes veíamos en esa conexión una especie de película corta. Para aquel lejano 84, Lionel ya era un nombre reconocido gracias a su tiempo en The Commodores, pero Hello lo llevó a otro nivel. La canción mezcla tristeza y ternura, y su letra es tan simple que cualquiera podía verse reflejado en ella, incluso nosotros, que siendo jóvenes empezábamos a explorar nuevas emociones. Una anécdota que pocos recuerdan. La famosa línea que le da nombre al tema fue escrita en un café de Los Ángeles, mientras Richie veía a parejas caminar. Su inspiración no vino de un estudio, ni siquiera de su propia experiencia, sino de la vida cotidiana.
de esas pequeñas historias que pasan frente a nuestros ojos y que solo la música puede capturar. 12. Careless Whisper de George Michael. Esa introducción tan melancólica es como un lamento que anuncia una traición, un error del que nunca se puede escapar. Careless Whisper de George Michael es un canto a la tristeza. El ex Wham escribió esta canción siendo muy joven, pero con una sensibilidad que parecía de décadas de experiencia. El tema central es el remordimiento, el peso de una mentira, de un amor traicionado, de un deseo que no debió existir. Estos aspectos convirtieron a Careless Whisper en un verdadero clásico, porque todos, en algún momento, hemos cometido un error que nos persigue. Aunque no lo creas, aquella introducción de saxofón tan icónica casi no llega a la versión final. Fue un ajuste de última hora, un golpe de inspiración que transformó el hit en lo que hoy recordamos. Cuando la volvemos a escuchar hoy en día, sentimos de inmediato ese nudo en la garganta, como si la música hablara directamente a nuestros recuerdos más íntimos. 11. All Out of Love de Air Supply. Llegamos a All Out of Love de Air Supply, quizás la balada más desgarradora de la década. Su letra es simple pero devastadora, nos hablaba de un corazón que se siente vacío, de un amor que se ha ido y que no se puede reemplazar. Air Supply, con sus armonías suaves y emotivas, logró crear un tema que parecía una confesión personal. En 1980, el soft rock dominaba las listas, pero pocas canciones lograban transmitir tanto dolor y ternura al mismo tiempo. La voz de Russell Hitchcock y la composición de Graham Russell hacen que cada palabra duela, pero también reconforte. No muchos lo saben, pero esta canción fue escrita en medio de una gira agotadora. Los músicos, lejos de casa y de sus familias, volcaron en la letra toda su nostalgia y su añoranza, y quizás por eso, aún hoy, cuando la escuchamos, podemos revivir esos años, sentir la misma melancolía de la juventud, los amores que se fueron y los corazones que aprendieron a seguir adelante. 10. The Power of Love de Celine Dion. Las buenas baladas tomaban una fuerza distinta cuando tenían una voz prodigiosa detrás. Y si hablamos de voces prodigiosas, obviamente tenemos que hablar de Celine Dion. Su tema de Power of Love se sentía como un torrente de emociones. La interpretación vocal de Celine parecía capaz de quebrar cualquier corazón y a la vez sostenerlo en sus momentos más frágiles. Cada nota era un grito de amor, de entrega total, de pasión que no conoce límites. El tema se convirtió en un referente de la época, no solo por su técnica vocal, sino porque hablaba de un sentimiento que todos habíamos sentido, el amor que transforma, que hace temblar, que duele y consuela a la vez. Un dato gracioso es que Celine grabó la canción en Montreal, y en su estudio apenas había espacio para moverse. Sin embargo, la intensidad con la que la interpretó hizo que cada toma pareciera un concierto íntimo para cada uno de nosotros, que la escuchábamos en nuestras radios o cassettes con la ventana abierta, dejando que la voz de Celine atravesara toda la ciudad, provocando una emoción que parecía infinita. ¿Cuál es tu balada favorita? Déjala en comentarios para que todos la escuchemos. 9. Wind of Change de Scorpions. Aunque se publicó oficialmente a comienzos de los 90, Wind of Change se gestó en la década que estaba por concluir. Scorpions, desde Alemania, capturó el espíritu de una Europa que comenzaba a respirar libertad tras años de tensión. Ese silbido inicial de la canción se convirtió en un símbolo de esperanza y cambio,
Y es que, a diferencia de muchos otros temas de aquel entonces, no hablaba de un amor romántico, sino de un amor más grande. La fe en un futuro mejor, en la reconciliación, en la posibilidad de vivir sin miedo. Este dato es increíble. Klaus Meine, el vocalista, confesó que escribió la letra mientras contemplaba la caída del muro de Berlín y el fin de la Guerra Fría. Esa mezcla de historia y emoción convirtió a Wind of Change en algo más que una simple música. Se volvió un archivo sonoro de esperanza, un registro de un momento único en la memoria colectiva. 8. Hard to Say I'm Sorry de Chicago. Chicago es de esas bandas que tenía la capacidad de transmitir vulnerabilidad como pocos, y su hermosa balada Hard to Say I'm Sorry es un ejemplo perfecto, una declaración de amor tardío, de arrepentimiento profundo y de reconciliación imposible. Cada nota del arreglo orquestal parece susurrar lo que muchas veces nos cuesta decir con palabras. A principios de los años 80, la banda ya había experimentado el éxito, pero con esta balada alcanzó un nivel de intimidad que resonó con el público. En su hermosa letra nos habla de la dificultad de perdonar, del orgullo que a veces nos separa de quienes más amamos y del deseo desesperado de volver atrás y enmendar errores, sentimientos que todos hemos sentido alguna vez. Sin duda, escucharla hoy todavía puede transportarnos a esos días de juventud, cuando un error podía parecer el fin del mundo y la música nos ayudaba a sentir que todo podía tener solución. 7. I Want to Know What Love Is de Foreigner. Pero si hay una balada capaz de hacernos volar, esa es I Want to Know What Love Is, que nos planteaba un deseo que todos sentimos cuando éramos jóvenes, el querer sentir en carne propia qué era el amor. Foreigner combinó coros gospel con una melancolía que resulta casi tangible, y la voz de Lou Gramm logra transmitir la necesidad de comprender el amor, de experimentarlo sin miedo, de entregarse completamente. En 1984, la canción se convirtió en un fenómeno internacional. Su fusión de géneros no era casual. Reflejaba un tiempo en que la música se abría a nuevas emociones, buscando conectar con quienes querían sentir más que escuchar. Era de esas canciones para escuchar mientras caía el sol, mirando por la ventana, sintiendo que cada palabra resonaba con su propia vida. Hoy en día nos damos cuenta de que no era solo una balada de amor, más bien se sentía como oración musical, un llamado a comprender y experimentar el amor en su forma más pura. 6. It Must Have Been Love de Roxette. Si viviste en los 80s, sabes que Roxette se convirtió en la banda sonora de la nostalgia y del dolor romántico de aquellos años, con temas tan profundos como el que estás escuchando. Marie Fredriksson, con su voz intensa y quebradiza, contaba la historia de un amor que termina. Dejando una huella imborrable, sus palabras se sentían como un recordatorio de pérdidas y despedidas, de momentos que deseamos olvidar y que, al mismo tiempo, no podemos soltar. La canción ganó mayor fama gracias a la película Pretty Woman, la favorita de muchos por aquella época, pero incluso antes, quienes la escuchábamos en la radio sentíamos que nos hablaba directamente. Era imposible no cerrar los ojos y recordar a alguien que nos había marcado, un amor que nos enseñó la fragilidad y la fuerza de nuestro corazón. Aunque pasen los años, esta melodía sigue siendo un espejo de nuestras emociones, un recordatorio de que algunas pérdidas, aunque dolorosas, forman parte de quienes somos. 5. What's Love Got to Do With It de Tina Turner. Hay canciones que no solo cuentan una historia, sino que son una declaración de independencia para el autor.
Y What's Love Got to Do With It fue eso para Tina Turner. El renacimiento de una mujer que había pasado por el fuego y había decidido no volver a quemarse. Su voz tenía la fuerza de quien ha sobrevivido a todo. En 1984, el mundo la vio resurgir como un ave fénix. Después de años difíciles, Tina regresaba con una energía nueva, más fuerte, más libre. La letra era el fiel reflejo de eso, una declaración en la que le decía al mundo que ya no se iba a dejar romper más el corazón. El icónico videoclip, con su andar firme por las calles, también se convirtió en símbolo de esa fuerza. Tina no necesitó grandes escenografías, solo con su presencia bastaba, y aunque no lo creas, la canción había sido ofrecida antes a otros artistas, pero ninguno quiso grabarla. Fue el destino quien la puso en sus manos, y así nació uno de los himnos más poderosos de la década. Suscríbete al canal si quieres que exploremos más géneros icónicos de la música. 4. Through the Barricades de Spandau Ballet. La melodía que estás escuchando es la muestra perfecta de que el amor puede surgir en medio del caos. Through the Barricades es el corazón abierto de Spandau Ballet, la banda que se inspiró en una historia real de amor entre dos jóvenes separados por la violencia y las diferencias políticas en medio de los conflictos de Irlanda del Norte. La voz de Tony Hadley parece contener un dolor inmenso, pero también una esperanza silenciosa. Y en los 80s, cuando el mundo aún intentaba curar heridas, esta balada recordó que el amor puede atravesar cualquier frontera, incluso las más crueles. El bajista de la banda, Martin Kemp, contó que la letra nació tras la muerte de un joven trabajador del equipo de Spandau Ballet, asesinado durante un enfrentamiento. Esa tragedia les dio la inspiración para escribir una canción que hablaba del amor en tiempos imposibles. La escuchábamos por aquel entonces y sentíamos que, aunque no entendiéramos la guerra, comprendían perfectamente lo que era amar a pesar de todo. 3. Total Eclipse of the Heart de Bonnie Tyler. ¿Alguna vez sentiste que tu corazón se eclipsaba? Si es así, entonces seguro te viste reflejado en la obra de Bonnie Tyler. Total Eclipse of the Heart es una de esas baladas que no se olvidan. Desde el primer segundo, la voz ronca de Bonnie Tyler te atrapa, como si contara una historia que ya viviste, aunque nunca la hayas dicho en voz alta. El compositor, Jim Steinman, la concibió como una especie de tragedia moderna. La composición es una montaña rusa emocional. Amor, desesperación y esa sensación de estar atrapado en un sentimiento que no se puede apagar. El videoclip, con su estilo teatral y los símbolos misteriosos, le daba otra vibra a la canción. Detrás de todo ese dramatismo se escondía algo muy humano, la vulnerabilidad de amar demasiado. Sin esa voz herida, Total Eclipse of the Heart no habría tenido el mismo poder. A veces, hasta las cicatrices pueden volverse arte. 2. Glory of Love de Peter Cetera. Seguro que esa voz te lleva de regreso a tu juventud, al menos por un instante. Muchos recuerdan Glory of Love por Karate Kid 2, con aquella historia de honor, amor y sacrificio. Pero más allá de la película, la canción tocó algo más profundo. La idea de luchar por alguien, de proteger lo que amamos, aunque duela. El autor Peter Cetera escribió la canción inspirado en las películas de caballeros medievales. Quería contar el amor como un acto valiente, no como una simple emoción, y podemos decir que lo logró. Su voz suave y melancólica acompañó a toda una generación que creció creyendo que el amor era un campo de batalla, pero también un refugio. No muchos lo saben, pero originalmente el tema no iba a formar parte de la película. Sin embargo,
Cuando los productores la escucharon, decidieron que era perfecta. Desde entonces, se volvió inseparable de esa escena en la que el héroe lucha no solo contra el enemigo, sino contra sus propios miedos. 1. Ti amo de Laura Branigan. Y así llegamos al cierre, de la mano de un tema que es el amor personificado. Ti amo, interpretada por la inolvidable Laura Branigan. Originalmente escrita por el italiano Umberto Tozzi, la versión en inglés de Laura mantuvo la pasión intacta, pero le añadió una melancolía que solo ella podía transmitir. Su voz, poderosa y cálida, convertía cada palabra en una despedida. Ti amo se escuchaba en todas partes. Las emisoras de radio la ponían una y otra vez, y muchos la grababan en cintas para dedicarla en silencio, sin necesidad de decir nada más. Era una canción sobre el amor perdido, pero también sobre la belleza de haber amado. Escucharla hoy es volver a un tiempo en que las baladas no necesitaban artificios para conmover. Solo bastaban una voz, una historia y un sentimiento verdadero. Y aunque los años hayan pasado, Ti amo sigue siendo ese abrazo musical que nos recuerda lo frágiles y a la vez lo humanos que somos. Y así llegamos al final de este recorrido. Te dejaremos por acá un video con otra lista de viejas canciones si quieres seguir reviviendo la nostalgia de viejas épocas. Nos vemos en una próxima ocasión.